Sanamkele Avalanche of Grace igama lam ndiwuthenjiwe molweni ekwindla sisekwindla ngoku sikwinyanga yesithathu uYesu enathi inene masimbulele uYesu ithi enkosi twala lamadwala enkosi somandla somathamsanqanga uthando lungaka ngeenceba ezingaka ngokulunga kwakho. Oh Lord, you are good, your mercies are new every morning, great is your faithfulness, oh Father. Besizaba yini kodwa uba uYesu engazange avuke? Wavuka ngosuku lwesithathu ngalaa ndlela wayeprofete ngayo. Ingcwaba lakhe sikhumbule into abantu babelityweni abalityweni abantu bawugqiba babeka ilitye elikhulu ngaphezulu bathi akazovuka, bathumela abalindi baba bagade akazovuka. Kodwa ubani ngosuku lwesithathu kwafika inyike engakanani, i-earthquake engakanani, kwavela ingelosi, yafika ingelosi yaligingqizela litye yalilahla phaa, yavuka ingonyama yezulu yathi awugqiba yathi zani Maria, wathi zani ujonga the tomb is empty. Zange bakwazi ukuluvalela uvuko likaYesu Kristu, zange bakwazi to stop the resurrection. Uvuko zange bakwazi ukuthi malungenzeki, lenzeke. Nawe ke nam masibe njani, be unstoppable noba ukweyiphi ingxaki, noba ukweyiphi into ojongene nayo. It must never stop you from serving the Lord, from believing Him. Umkholelwe through thick and thin, noba kumnyama entla noba kumhlophe, ndizawumkhonza uYehova dwala lamadwala, uthi uthetha nesiqu sakho. Inkosi kakhulu, wonwabele inyanga yakho yasekwindla, uyonwabele kakhulu. God bless you.